Croeso i'r fideo olaf yn y gyfres hon sy'n edrych a sut mae gwneud synwyr o'r data rydych yn casglu yn ystod eich prosiect ymchwil a sut i fynd ati i dynnu gasgliadau o'ch gwaith. Byddwn yn edrych ar 4 prif faes, sef sut i drefnu eich data, edrychwn ar rai elfennau sylfaenol o ddadansoddi data ansoddol a meintiol mewn prosiectau fel hyn. Ac yn olaf, edrychwn ar y broses o wneud synwyr o'ch data a thynnu gasgliadau wrtho fe. Hyd yn oed wrth cynllunio eich prosiect, mae'n gallu bod yn ddefnyddiol i fapio allan pa ddata rydych am ei gasglu a sut y rydych am ei drefnu. Mae'n werth hefyd edrych ar y ffurf y bydd y data yn ymddangos ynddo, wrth ddechrau, ar hyn a fydd angen digwydd iddo fe mwyn i chi ei dadansoddi. Enghraifft, os ydych wedi cyfweld â chydweithwyr ac wedi recordio'r cyfweliad, bydd angen meddwl am ei drosgrifio i ffurf testun mwyn gallu dechrau'r broses o fynd trwyddo fe a chrib man wrth ddadansoddi. Os ydych wedi defnyddio holiaduron papur, bydd angen ystyried mewnbynnu'r data i deinlen neu becyn meddalwedd dadansoddi meintiol mwyn dechrau ei ddadansoddi. Mae'r broses o osod hyn i gyd allan ar ddechrau'r prosiect yn gallu bod yn gam gwerthfawr i'ch helpu chi gwneud synwyr o'r cyfan a deall hyd y lled y gwaith sydd o'ch blaen chi. Felly, efallai byddwch chi'n dymuno ystyried labelu pob darn o'ch data mewn tabl yn nodi y ddull a ddefnyddiod mwyn ei gasglu o ba grŵp o gyfranogwydd a ddath y ddata. Ym mha ffurf mae'r data yn ymddangos nawr ac mwyn deall yr hyn sydd angen digwydd iddo fe fod yn barod ar gyfer dadansoddi. Y math o ddata megis ansoddol neu feintiol. Ac ym mha ffordd bydd angen i'r ddata ymddangos mwyn cael ei dadansoddi, ym mha ffordd bydd y data yn ymddangos yn eich adroddiad terfynol, megis dyfyniadau, graffiau, siartiau cylch ac yn y blaen. Ac un pwynt olaf, mae rai ymchwilwyr yn ffeindo hi'n ddefnyddiol i gadw cofnod o'i meddyliau yn ystod y cyfnod dadansoddi, cofnod o syniadau, dehongiadau a syniadau ar waith, fel nad ydyd yn cael ei anghofio ac mwyn ei datblygu yn barhaus. Mae data ansoddol yn gallu bod yn weddol hawdd i gasglu ond yn anodd i ddadansoddi. Ac wrth ddarllen yn y maes, fe welwch chi fod yna ymarferion gwahanol heb sôn am derminoleg amrywiol. Mae'r dulliau dadansoddi dan sylw yma yn cyd-fynd gyda'r fframweithiau rydym wedi ei drafod yn y gyfres hon, lle y byddwch wedi cynnal adolygiad llenyddol a bydd gennych chi cwestiynau ymchwil clir. Eto, y cyngor gorau rwy am roi yw darllen am ddulliau dadansoddi ac yna benderfynu ar yr hyn sy'n cyd-fynd a'ch data a'ch cwestiynau ymchwil. Ond, mewn termau cyffredinol, mae'n bosibl dweud fod yna ambell gymal sydd yn gyffredin i'r rhan fwy o ddulliau dadansoddi ansoddol. Yn gyntaf, prosesu'r data, trosglwyddo'r data o'i ffurf wreiddiol i ffurf sydd yn ymarferol i dadansoddi. Fel arfer, mae hyn yn golygu trawsgrifio sain i destun. Yn ail, codio, adnabod themau allweddol yn eich trawsgrifiadau sy'n berthnasol i'ch cwestiynau ymchwil ac yna ei grwpio nhw gyda'i gilydd, gwyle cam 3, isod. Yn drydydd, adnabod themau ehangach neu gategoriau. Fel arfer, mae hyn yn golygu grwpio'r codiau o'r cam blaenorol mewn i categoriau mwy cyffredinol. Mae categoriau yn cael eu datblygu gan ddechrau dehongli a phenderfynu pa godau sy'n cyd-fynd gyda'i gilydd o dan categoriau oherwydd eu bod nhw'n rhannu themau cyffredin. Yn bedwerydd, tynnu casgliadau ac dechrau adeiladu syniadau, y cymal olaf, sy'n golygu dehongli ar ddocad y categoriau, tynnu casgliadau ac adeiladu syniadau a theoriau ar sail y data. Wrth i chi gyrraedd y cymal yma, bydd eich syniadau yn gymleth ac yn haniaethol. Wrth symud ymlaen i ddadansoddi meintiol, dylwn i ddweud i fod yn amhosibl hyd yn oed dechrau mynd i'r afael ar bwnc mor gymleth a hyn mewn fideo fel hyn. Ond dyma rhai argymhellion ar sut i barhau os yw eich prosiect yn cynnwys rhyw elfen feintiol. Felly mae'n bwysig nodi bod y fideo hwn yn cael ei anelu at ymarferwyr sy'n cynnal prosiectau ar raddfa fach sydd yn seledig ar yr angen i gyfoethogi dealltwriaeth o gynsyrn mewn un cyd-destun ymarfer addysgol. Prin iawn felly yw'r prosiectau o'r math yma sy'n ceisio cyffredinoli casgliadau tu hwnt i'r cyd-destun ymarfer ac ymchwil neu aneliad ceisio atgynhyrchu canlyniadau. Hefyd, mae'r math yma o samplu bychan sy'n deillio o'r ymchwil o'r math yma yn tueddol o fod yn fach sy'n berffaith addas wrth gwrs, heb y maint i allu ystyried cyffredinoli. Am y resymau hyn, mae llawer o ffynonellau ym maes ymchwil gan
ymarferwyr yn bragmatic iawn am ddadansoddi meintiol ac yn annog ymarferwyr ymchwilwyr i weithio fewn i harbenigedd mathemategol fydd yn amrywio o berson i berson. Mae rhai ffynonellau yn awgrymu bod casgliadau weddol ystyrlon yn gallu cael ei dynnu gan ddefnyddio prosesau dadansoddiadol, mathemategol y rhyfadol, weddol sylfaenol. Y pwynt i nodi yw'r angen i beidio gor-ddehongli, gor-hawlio effaith neu gyffredinoli nad oedd yn rhan o'r broses samplu o'r ddechrau. Wedi dweud hyn oll, os ydych am wneud rhywbeth mwy technegol meintiol a llarwen at gyffredinoli neu dangos cydberthynas rhwng ymyrraeth addysgol enghraifft a chyrhaeddiad enghraifft, bydd angen i chi adeiladu hwn mewn eich methodoleg wrth ddechrau ac ystyried yn ddwys eich strategaeth samplu, dilysrwydd eich offer ymchwil a phrosesau dadansoddi fydd yn cynnal unrhyw gasgliadau a ddaw. Os nad ydych yn arbenigwr yn y maes yma eisoes, mae yna ddarllen pellach ar ddiwedd y fideo a fydd yn eich helpu chi ddechrau meddwl am hyn. Yn symud ymlaen at sut i wneud synwyr o'ch data, ac os ydych yn cynllunio prosiect, sut mae'n mynd ati i ymgorffori cyfleoedd i herio eich casgliadau a dehongliadau sydd ar waith. Mae llawer o ymarferwyr ymchwilwyr yn casglu data sy'n ymddangos mewn amryw ffurf megis data ansoddol o gyfweliadau a grwpiau ffocws, data meintiol o arolygiadau barn ac arsylwadau strwythuredig. Yn y broses o ddadansoddi, bydd rhai yn cymharu a gwrthcyferbynnu eu casgliadau rhwng y gwahanol fathau o ddata. Mae hyn yn dechneg cyffredin sy'n cael ei adnabod fel triongli methodolegol, lle mae casgliadau o un dull yn cael eu cymharu, gwrthcyferbynnu a'i herio. Gwnair hyn mwyn rhoi hyder i'r ymchwilydd yn y casgliadau ac i sicrhau nad yw'r casgliad yn deillio o'r dull yn unig. Yn ystod y cyfnod cynllunio, bydd angen ymgorffori triongli mewn i'r fethodoleg a'r cyfuniad o ddulliau a ddefnyddir. Erbyn i chi gwblhau eich dadansoddi, falle bydd gennych chi syniadau pendant am y casgliadau ma'ch data a prosiect wedi eu cynnig. Os ydych wedi bod yn ysgrifennu dyddiadur adfyfyriol, gwneud eich dadansoddi, wedi cyfnodi eich syniadau yn ystod y cyfnod dadansoddi, mae'n bosibl y bydd y casgliadau yn weddol amlwg i chi. Mewn achosion fel hyn, mae hyn yn beth positif, ond mae'n bwysig hefyd i barhau i herio eich casgliadau yn erbyn y data. Ac os ydych yn ffindio allan bod eich greddf wreiddiol yn anghywir, mae hyn yn iawn hefyd. Dyma sut dyn ni'n creu gwybodaeth newydd. Yn yr un modd, ar ôl gwneud popeth rwy'n newydd sôn am, mae'n bosibl y byddech yn cael un anodd i gwneud synwyr clir o'r cyfan, ac efallai nad ydych wedi llwyddo i ateb eich cwestiynau ymchwil greiddiol. Eto, mae hyn yn ddigwydd i lawer o ymchwilwyr. Yr ystyriaeth bwysig yma ydy adnabod beth rydych wedi ei ddysgu, ac mae yna wastad rhywbeth i ddysgu. Efallai eich bod wedi datblygu dealltwriaeth o ba agweddau o'ch methodoleg neu ddulliau bydd angen newid y tro nesaf mwyn adnabod casgliadau clir. Mae diffyg y glirdeb yn arwydd o gymhlethdod, ac mae'n bosibl bod y cynsyrn yn fwy cymhleth i ddatrys yn llwyr. Efallai byddech wedi dysgu am eich sefydliad a chyd-destun ymarfer addysgol, neu amdanoch chi fel ymchwilydd, fel ymarferydd, neu fel ymarferydd ymchwilydd. Mae rhain i gyd yn ddeilliannau dysgu dilys a gwerthfawr. Dyma gyfernodau o'r fideo hwn. Dyma ddarllen pellach sef ffynonellau dethol sy'n werth darllen mwyn darganfod mwy am gynnwys y fideo hwn. Hefyd, os ydych am weld enghreifftiau o brosiectau ymcholi gan athrawon o Gymru, mae llyfrgell ymchwil ar-lein y meistr ymarfer addysgol yn cynnwys cronfa ddata lle gallwch chwilio am a darllen enghreifftiau.